Cześć, nagram Wam dzisiaj krótką recenzję hotelu Dwór Ostoja między Rymanowem a Krosnem. Jest to miejscowość Klimkówka, taka mniej znana. To jest taki jeden z dwóch budynków, gdzie są noclegi. Tu akurat jest restauracja i recepcja. Drugi budynek będzie później. Jak widać, hotel ma sale konferencyjne, kręgielnie, pub, fitness, spa, basen, grill, plac zabaw, kort tenisowy, stawy. Jest to bardzo rozległy teren. Tutaj jest akurat restauracja. Jakby się wydawało na początku, że to jest malutki teren, ale naprawdę mają tutaj chyba hektary. Tam dalej się wszystko ciągnie. Wszystko zobaczycie na filmiku. Hotel ma dwa budynki, jeden taki główny, gdzie jest restauracja, a drugi, gdzie jest pub, kręgielnia i basen. To jest właśnie ten budynek, w którym ja nocuję. Jak widać, jest tutaj bardzo duży, rozległy teren. Można powiedzieć, że taki hotel jakby w parku. Tam jeszcze jest jakiś jeden budynek od nich, ale nie wiem co to jest. Boisko do siatkówki. No, na samym terenie tutaj tego obiektu jest gdzie spacerować. Jeżeli ktoś by chciał sobie pochodzić, to no to jak zwykły taki park to wygląda. Nagram Wam pokój, jak wygląda w tym hoteliku. Wygląda na pierwszy rzut oka dość fajnie. Wystrój trochę taki jakby barokowy. Na wyposażeniu woda, telewizor, duże łóżko, tapety takie starodawne, łazienka. Zaraz Wam tutaj pokażę, jak wygląda, jak oświecę światło. Tu jest łazieneczka. A jeszcze Wam pokażę tutaj widok z pokoiku. Jaki mi się akurat trafił. Proszę bardzo. Jakiś park. Na terenie obiektu znajduje się fitness i taki kącik dla dzieci. Proszę bardzo, można sobie poćwiczyć. Całkiem nieźle, jak na taki, można powiedzieć, hotel zajazd. Basenik pusty. Jest basen, jacuzzi. Hotel ma bardzo rozległy teren, taki przynależący, jest to ładnie zadbane, jak widać. Jest park taki, można powiedzieć. Poszedłem się trochę przejść tutaj po obiekcie. Tak jak już wcześniej mówiłem, jest tutaj taki dość duży park na terenie tego obiektu. Terenów mają bardzo dużo. Tutaj taka szybka przebitka z połowy tego parku. Jakaś stara chata drewniana. Bardzo ładnie to wszystko wygląda.
Naprawdę jest to taki klimacik sielski. Są takie dwa stawiki. Podobno jest tu jeszcze gdzieś jakiś strumyk. Miejsce, jak widać, dosyć ciekawe. Na miejscu też są korty tenisowe. Idę zobaczyć, co tam na wyspie. Ciekawe, jaka woda. No, woda taka dość brudna. Deski spróchniałe, ale chyba się nie zarwą pode mną. Fajne miejsca do wędkowania. No, podoba mi się tutaj. Tam pewnie jest ten strumyk. Jakieś rybki tutaj skaczą.